Esu anja te anja huju betan tana 24/7/2020 musing release tia mena abu Ho Production, Ho Film Akarin Disum. Sinoe 16/7/2020 musing Hurganda panchayat ora re ape esi pun mauja ren Manki Munda ko dunub kurla bul tikilda en Budhbar dunub re Manki Noresh Manraj kin kiel. Sinion 15/7/2020 hatu Putu Mundi Babul Goipa tikin gonoe hubana, en gonoe re esur dukubana, nea khobor nando Simbul uli tikin pe nama. 17/7/2020 musing Jamshedpur Ghaghidi ta re mas ondo red ko hatinge koa ende Sita Singh ST Morcha, Paresh Munda, Harish Chandra Bondra ando Rajbir Singh Sundi ondo juri kulo. Ril sirme kui hon Pinky Bodra 10 mai te RGH hospital re duku re mena kinye, enre hirle Bobby Pankaj tikin ape chondol taka nenga ki em keda Hanuman Bodra ando Sundargarh Adivasi Somaj pede te tumun kin nam kena. Rairangpur koto Goaldangri panchayat Dongada hatu te Meralgora sahi te Marang sahi joka ria hora esu karap mena ondo esu pure losot ko huba akana, enkate huju sunu ka dayu tana ondo esu hor ko duku re. Kirtan Tudu tikin ardas keda chi esu anja te nia hora bayu che mente kin kaji. Sine 17/7/2020 musing Rairangpur tayan Adivasi Ho Somaj Side Hora Susara Akla ta are Gobindo Manra tikin KISS school te huju lentia kitab ko ondo biscuit ko joma ko kin hatinge koa. 19/7/2020 musing Borda koto Asna panchayat Tangor hatu re esu rasa te bol onu hubana, en bol onu rasa re corona kako mana tingkida ondo thana panchayat kore ko khobor ko jan report kana mente esu ko rasa nande ne khobor Madhav Degan paite nama. Sanang chabu hating cha ando ting kal keberinya taya taya khobor ko latar holakan nama tabu kulecha ando umisi sawan ko sibil.